Je munsi umwe, kuko Imana nagiye gutembera mu Nyabugete, nshyize mu Nyabugete ngiye kuramukanya. Hama rero nza numva umu type umwe ambwiye ngo: "Ah, ngo rinda ugende ufunguye." Tego ndarindiye. Wewe ati sa yabagiye muboye ngo uyu munsi ngo turya inyama, ngo kandi ngo urondeye inyama ngo nziza nziza, ngo zimeze neza, ngo barizozana kugira ngo n'umushitsi wanje bagenda ziriyeko. Nca ndaryoherwa sana kuri aje akanyama ndagakunda sana, vraiment ndakunda akanyama. Hewe acambwira ngo karibu. Kumva umujama ni code bazinanyemo n'umukozi wiwe, nta ration yamuhaye, yamuhaye amahera yo kugura intore. Nagize ngo ushike ku meza dutanguye gufungura, ndamubaza ati: "Ba none za nyama zirihe?" Tega hajya nizo narindiriye. Ngo ngo inyama zahe wanje nizi nyene, inyama ziwawe n'intore. Yampaye isuka rero narumiwe. Mvuga ati hariho abantu rero benshi bakubwiye inyama baza bakubwiye intore. Rero niwajya gutembera haro, ni ukuri jewe ndaguhanura abaho gumufyura amaso usudara. Ni ukuri ndiko ndaguhanura, ugiye gutembera ahantu ukazamva bakubwiye bati ushireko isosi y'inyama, uzoca umenya yuko ari isosi y'intore. Hari ikindi kintu umuntu ashaka kukubwira ngo ngo abana banje bose ngo bari hanze, wewe ugaca uja ngaho ngo ah, ngo arakomeye cyane gose, ngo abana biwe ngo bari muri France cyangwa muri Belgique. Oh, bari hanze y'urupangu, niyo bari mw'ibarabara, ntuzusanuke. Nuko kandi reka nsubire ndabibutse yuko abantu bafungura ingurube bafise amahirwe menshi menshi cyane rwose yo kutagwara ibigwara byinshi. Murabizi ko inyama z'ingurube zirafise akamaro cyane rwose. Hari abantu benshi batazi yuko ibyo bita insuline iva mu ndugwe y'ingurube. Hari abantu benshi batabizi ibyo bintu. Nagenda babwire rero mubimenye, insuline iva mu ndugwe y'ingurube, ziriya insuline aba diabétiques biteza. Rero ugiye urafungura rero akanyama k'ingurube, urumva ko bifise akamaro. Ariko rero nagenda babwire, iyo uriye nyinshi, iyo uriye nyinshi, iyo uriye nyinshi, ivyo vyashitse ku mukuze jewe twahora tubana, yakunda kurya ingurube nyinshi, wasigaye afise amatwi asongoye ashinze kujya kw'ingurube gujyanye amatwi yiwe arasongoye, s'il vous plaît. Ukaza uraregera rero mu kurya inyama z'ingurube. Ubu rero niyo yaryamye mw'ijoro ahirira kujya kw'ingurube, uzabagira ngo ivyo ni kubera guma arya ingurube cyane. Murabere muze muraregera, jewe ni mungore vraiment, yego ni mungore. Reka kandi ngenda babwire yuko inkwavu burya ari ikintu cya mbere gose gifise intabire, intabire nziza cyane gose. Intabire y'inkwavu irameze neza cyane gose. Nico gituma mpamagarira abarundi benshi kuza murorora intabire, mworore n'imbeba z'ikizungu arizo bita ipanya mu Giswahili. Ariko nagenda babwire mu Kirundi ciza burya zitwa isihiri. Isihiri nizo mbeba z'ikirundi. Rero iyo uzoroye ugaca uza urafata ujya mwavu ugenda uwutabiza ahantu uzorima, bigenda bikamera neza cyane gose. Ariko rero nagenda babwire vraiment, kubera umu type umwe bamubwiye ngo iyo wakanya amaraso ngo uca ngo ujya ngo uca ufata ngo intuzeye ngo imbeba ngo ujya ikizungu iyo nyine babwiye isihiri, ngo ugaca ngo uyica, ngo ugaca ngo ufata ngo amaraso yayo ngo ukanywa. Uyu mu type rero aca araraba ati ninayica iyo panya canke iyo sihiri, ninayica hariho amaraso aza gusigara muri iyo sihiri, umva jewe nza kunywa makenya. Ateka mfata umugambi, aja afata umugambi wo kuyimira yose ya sihiri, nayo ikiguma ngaha mu muhogo. Uyo muhungu arahangayitse cyane. Nshuti ba docteur ndabasavye, urumva guma agenda kubera ya sihiri ya mbeba yarase kumanuka, yacifata ngaho iguma ihwaragura. None muremeye apfe? Nuko kandi rero turabandanya turyoherwa, dutwenga, tugenda neza. Cyagiye bari bugaye kubaga ingurube, nako murantunga, cyagiye bari bugaye kubaga ibitungwa. Murabizi inka, impene, murabizi abantu bari baciye bijukira kurya inkoko cyane gose. Abantu barajya inkoko. Rero nababwiye rero umu type umwe rero acagenda kuri Kotebu ahagura inkoko, kumbe ntiyamenye ko yaguze inkoko y'inyibano. Kumbe mwene iyo nkoko nawe yari yarashize ku rurembe ko. Uyo mutipe rero ubunye aba mu Kinama, vraiment aba mu Kinama, niho yibera. None ubu unye vraiment afise ingorane. Urumva yaraguze inkoko, arayitwara, aribaga, kumbe ariko ururembeko. Ubu rero yaramaze kuvyimba inda. Abatabizi benshi bavuga ngo agwaye rusina, mugabo ikivyemeza yuko ariyo nkoko yariye, uza wumva igira mu nda ngo pa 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 pa, kakareka. Kandi ikindi kintu nagenda babwire rero, uyo muntu ikizobabereka agira bike, uzobona atangura kugira amaboko gucaye kujya kwisaki bika, atagira amaboko gucaye, hama ukazobona ngo uzoce wiruka. Igikurikira niki? Uzobona asongora umunwa. Hari ibintu nyene usanga ibintu nyene biba ibintu ari danger, vya problème nyene ucibona. Ariko kandi reka tubandanye no kuri kw'Imana, tubabwire ibindi bintu vyashikiye umutipe ari aho vraiment ngaha mu Kamesa, si kure, murahazi mu Kamesa. Umutipe agiye aguze inka, aragura inka vraiment. Yo, mana, yo nibutse iyo nka gutya, mwe muraze kubona inka itukura, inka itukura ya rouge gutya, yari ibaye iya mbere mu Burundi vraiment, niho yari ikiboneka. Arayigura uyo mutipe, arayizana, ashika mu Kamesa. Ashitse mu Kamesa rero, akaba yariguze miliyoni 2. Jewe rero ndi umuntu nkunda gutembera, ngenda kuramukanya gutya, ndahashika, ndashitse namubwira ati: "Jama, inka itukura, inka ya rouge rumaze kuyibona?" Mbwira ati: "Nanjye nico nayiguriye." Ateye gose cyane. Hewe, kubera yateza kumperekeza kwa guruba gutya, duca hayishize, dusanga yanka ntayo. Nimuzopfe kuza murayaboragura ivyo mugura. Yanka asanga ntayo. Ati: "Ngiye kuyihiga." Ti: "Sawa." Ca turagenda, ndamuherekeza, tugiye kuyirondera. Turiruka, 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 dushitse ngaha ku Musaga, murabona ngaha hantu ikiraro cabomotse, murahabona. Dusanga yanka niho igeze, iriko iramanuka. Inka ikirararura ihembe, ikubita wa mugabo, icubita wa mugabo, iramuzunguruje, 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 iramuzunguruje. Ati: "Fye!" Wa mugabo nabona agira hejuru ngo fyarararararararara, no mu Kanyosha ngo ba. Nagenda babwire ko uyu mugabo yakorokeye ku mabati yanje, amabati yanje yaratobotse. N'ubu ndiko ndasaba imfashanyo. Bantu munyumva, wewe uri kurandaba, gerageza icyo mfasha, umpe n'amabati atatu, kuko yayaguye ko yose aratoboka. Azizike inka itukura. Mukazobona inka rero itukura, muze mwiruke. Sha, hariho ndi mujama yigeze kumbwira ibintu banga arambwira ngo hariho amabere, ngo hariho amabara ngo atabera imbwa. Je narumiwe vraiment, kamuri kigogo. Abantu bariyumvira vraiment, bariyumvira ngo basha, ngo ukazosanga imbwa ngo isa na vert, imbwa isa n'akazi gatoto, ngo uze wiruke. Mbwira mugenzi, uramaze kubona imbwa isa n'akazi gatoto? Mbwiza ukuri, niba warayibonye bimbarira, mbwira ntarava hano, nkiri hano mbarira. Haguma ndabantuze. Nuko rero turabandanya kandi tuguma tuyaga, tuvugana, ibintu bigenda neza, tuzunguruka tuja muri ville. Mucaka mushe ngaha mu Buyenzi, nta ngorane, muyitanira amabajaje. Vraiment ari umudada umwe mu Buyenzi ahora sana kabisa. Iyo ndamwibuze ndavuga ati: "Mana, umudada vyagenze gute?" Umudada akora icapati, akazikora neza cyane, icapati ziryoshe, zimeze neza. Abantu benshi bakunda kuzifungura bazikoze iki? Ibiharage. Mugabo rero uyu mudada, ikintu cyanryoheye kuri wese kindi ni ukuntu yambara igitambara, arambara igitambara akagifunga neza, ugasanga araberewe nyene, bimeze bien. Hama rero ariko arakarabisha abantu rero, akubonye rero uriko uragenda kujanye, umva akubonye rero aje bangwe ngona ngira ucuhabona nawe aho. Ndakubwije ukuri, agasubira ngo: "Shadrake, ngona ehe." Hewe, umushorero utabona imbere n'inyuma. Ibyo ni ibintu ndiko ndakubwira, uzogeye niho uzobibona. Uzomusanga kwibarabara ariho yicaye. Ico ni ikintu vraiment je namushimiye ko cyane gose. Mugabo rero nagenda kubwire, ukaba wubatse, ntuzurabe akubwiye ngo ona, ntuzuhindukire. Oya, uzocuguma ukwakwanya ugenda wigire mu Ruvumera. Kubera iki? Hajya mu Ruvumera ndahakundira uburobe, ico bita ububabo. Hariho amarobo atandukanye: amarobo ava mu Gitaza, amarobo ava mu Migera, amarobo ava i Nyanzaraki, amarobo ava ngaha bita Imagara. Usanga aryoshe, ameze neza cyane. Abandi batabizi bakavyita ububamo. Mugabo rero nagenda babwire, burya amarobe abantu benshi bakunda kuyarya baragira ingorane. Aho uzosanga abantu bafise inda zivyimbye, ugasanga inda ivyimbye gucyanye uko gusa uko unye, bajya n'abantu bakunda kurya uburobe cyane. Bajya abantu nabo usanga inda ivyimba igaciza naha, urabona aha gucanye, ikaza guca, ikaza guca, no kuvuga yaratanguye ajya amarobe, mu nyuma hajya amafiriti, hama ajya ibiraya bitetse mu mazi. Nicyo bisigura haya. Mwebwe ariko ntavyo mwari muzi, gumukurikirana n'ibindi aza kubimenya. Yego. Ugasanga rero umuntu afise ubwanwa bwera, bumwe abantu ugasanga bariko barabwita ngo ni imvi. Zijya si imvi, inshuti yanje, bijya n'ibintu uba warafunguye. Ku bantu baba ruguru baba barariye cyane ibintu bita ubwimegeri bwera. Iyo bukuze rero, iyo buriko burakura, buca butangura gusohokana ngaho burya bwimegeri. Burya si imvi, ntimuze muritiranya ibintu. Naho kuri twebwe ababo tuba twari ubufi buto buto bwita umugara. Iyo uriye bwinshi rero by'umugara, haragera igihe ukaduga ukavayo, kubera abantu bose usanga baguma bageze bafunze umunwa, bugaca burondera aho busohokana, bugaca buza guca ngaha. Rero ni hatari, zya si imvi mani. Oya, niba nawe uriko urabibona ngaha, ntavuga ngo ni imvi, uyu ni umugara, kuko jewe ndi umubo, ni umugara uriko urasohoka. Hanyuma rero turabandanya, kandi ibintu bikabandanya bigenda neza, bigenda fresh. Ukaza umuntu ariko aravuga ngo je vraiment ngo ndagwaye gute. Ugwaye gute kubera iki? Gute? Ntuzi ko gute iterwa n'inyama zidahiye nahone? Hagarika rero kurya inyama. Uhagaritse kurya inyama, nta gute uzogwara. Kandi uca ugabanya ibiharage, uza urabirya ushyiramo uturengarenga cyangwa amashu, nta gute vraiment uzogwara. Mugabo rero nagenda kubwira ikindi kintu guca uzora ucibuka aho uzoba uri hose, uzobimenyere nka ba bandi. Uzobimenyere nka ba bandi, bimerere nka ba bandi. Je munsi umwe, kuko Imana, nagiye gutembera mu Nyabugete, nshyizeyo mu Nyabugete ngiye kuramukanya. Hama rero nza numva umutipe umwe ambwiye ngo: "Ah, ngo rinda ugende ufunguye." Tigo ndarindiye. Wewe ati sa yabagiye umuboyi ngo uyu munsi ngo turya inyama, ngo kandi ngo uronde inyama ngo nziza nziza, ngo zimeze neza, ngo barizozana kugira ngo n'umushitsi wanje bagenda ziriyeko. Nca ndaryoherwa sana kuri aje akanyama ndagakunda sana vraiment, ndakunda akanyama. Hewe acambwira ngo karibu. Kumbe umujama ni code bazinanyemo n'umukozi wiwe, nta ration yamuhaye, yamuhaye amahera yo kugura intore. Nagize ngo ushike ku meza, dutanguye gufungura, ndamubaza ati: "Ba none za nyama zirihe?" Tega hajya nizo narindiriye. Ngo ngo inyama zahe wanje nizi nyene, inyama ziwawe n'intore. Yampaye isuka rero narumiwe. Mvuga ati hariho abantu rero benshi bakubwiye inyama baza bakubwiye intore. Rero niwajya gutembera ahantu, ni ukuri jewe ndaguhanura, abaho gumufyura amaso gusa nabi. Ni ukuri ndiko ndaguhanura, ugiye gutembera ahantu ukaza wumva bakubwiye bati ushireko isosi y'inyama, uzoca umenya yuko ari isosi y'intore. Hari ikindi kintu hajya abantu bakunda kuvuga, ugasanga umuntu aguma yambaye ishati yera imeze neza, abantu bagaca baza ati: "None uyu mujama iwe ntajya ibintu by'amavuta ku ishati?" Nama ndamubona afise ishati yera, ntajya ibintu by'amavuta. Uravyumva? Ikintu nagenda kubwira rero, burya rero uzomwegere neza. Ni ukuvuga abantu b'abajanja benshi usanga afise ishati imwe yera, afise iyo shati yera, iyo ari ibintu bigakorokera ngaha, ejo mu kuyambara aca yubika hamwe hari indani, agaca hashira inyuma. Wewe rero mubonye vya bintu vyakorokera ko ejo usanga bibiri hehe? Biba biri indani. Ico gituma uzosanga abantu benshi bagenda bamota akantu, wewe kubaza ngo ni parfum, kumbe ni shombo y'inyama bahinduriye indani. Aya we mani, ibintu ntibyoroshe n'ukuri kw'Imana, ni danger, ni danger, ariko ibintu ntibyoroshe, ibintu bimeze neza. Nuko rero tubandanya kandi tugiye nagenda ndabacira umugani vraiment muzohore mwibuka. Umugani ugana akariho. Umuntu ugasanga ariko aragenda mw'ibarabara, ameze neza, aratuje cyangwa aratekereje, agenda aca yidodomba, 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 kumbe wewe ukibaza ngo ni umukoraliste. Ngo arimba muri korale, naho shwi avuye muhira umugore mutabiye ikofi. Hari ikindi kintu umuntu ashaka kukubwira ngo jenga abana banje bose ngo bari hanze, wewe ugaca uja ngaho ngo arakomeye cyane gose, ngo abana biwe ngo bari muri France cyangwa muri Belgique. Oh, bari hanze y'urupangu, niyo bari mw'ibarabara, ntuzusanuke. Nuko ariko bimeze man. Yego vraiment, ni nk'uko ujyanye umuntu ushobora kuza, umuntu akumva arakwaje ngo mbega ufise abana bangahe. Bijya sivyo. Uri umuntu w'umugabo, ntuze bigere uvuga ngo jewe mfise abana batanu. Gute? Abana baba mu nda, niyo baba. None uba warinjiye mu nda ukajya kuharura yuko ufise abana batanu? Ni nka bijya bintu abantu bakunda kubabwira ngo ni wonkwe papa Siyera, ngo ni wonkwe ngo papa ntuze. Abapapa baravyara. Abapapa, ndiko ndakubaza, mbaza na bagenzi banje, abantu bose bariko barankurikirana, abapapa baravyara? Ni yaba abapapa bavyara, haba hari ikintu citwa paternité, kuko kijya kiriho citwa maternité, kivuye muri mama, bisigura ko abavyara ari abamama. Nico gituma rero hariho maternité. Abagabo yaba bavyara, haba hari citwa paternité. Hariho rero ibindi bintu umuhungu jewe nasigurira abantu. Yego, nukuri kw'Imana, ukazumva umuntu abwiye umuntu mugenzi we ngo ujya mugabo ngo afise ngo inzara nziza. Umuntu w'umugabo afise inzara nziza kabisa, zihava zimufasha iki? Izo nzara ziza gukora iki? Uri umugabo ziri gukora iki? Umugabo ntatigite. Abagore nibo bakwiye gutereka inzara, kuko ibintu zabo zimeze umengo ni dendo. Muramaze kubona idendo utaweza. We wa mugabo akazubwira ngo ufise inzara nziza, ca cushacura kata. Hey, kuko nubu uriko uratigita, ntubu tigita urondera irasiyo y'abana, utereka inzara y'umuntu w'umugabo. Tigita, inzara ziterekwa n'abagore. Cyangwa ukaza wumva abandi bantu, ukaza wumva barakubwira ngo reka, ngo umugabo, ngo ujya mugabo ngo ufise amaso meza, ni inka. Reka bahashe, nibureke, reka ivyo bintu.